Sityala yonke intlobo yeveji ke apha. Ngoku into esigxile ngayo kakhulu kule igame yikhapheshu, ngoba ikhapheshu ifunwa kakhulu ngamakhastoma nabantu esibathengiselayo ke iivenkile esizithengiselayo. Le khapheshu yothi ke njengangoku siyithengisayo, siyithengisela iivenkile ngobhoxa, noSolis, noSpar. Nabantwana besikolo, ezikolweni siyafaka, ekuhlaleni siyafaka. Siqala siwuhlole umhlaba, siwulungise umhlaba. Sifaka ifertilizer, sibulale iintsholongwane, sinamayeza ke esispraya ngawo ukubulala izinambuzane, ukwenzela uba le khapheshu ibe semgangathweni. Ngoba sithengisela iishophu ezinkulu, zifuneka iquality yekhapheshu. Yingako ke sisenza yonke le nto yaloba sikwazi uba silungise umhlaba, sisitheste namagosa aseqala wethu ukusibonisa ukuba sikwazi uba sikhuphe iquality yekhapheshu. Urhulumente ke usincedisile ngoba usibiyele apha, wasinika igenerator njengengwana amatangi nezi-irrigation, siyathelela apha, siyankcenkceshela. Nezithole ke usizamile ngazo, uyasinika izithole, no-agriculture asinika izithole sikwazi ukutyala njengawusityala. Ezinye siyazithenga ke, sizi-order eSutherland ngapha eqolo, sizisele ke sikwazi ukuyozithatha izithole sikwazi ukutyala. Silima ikhaphetshu, ispinatshi, ii-green peppers, amazambane, thenaphu enye silimayo, nombona ohlaza sawulima ngexesha lawo ngoba ngowona usenza iprofit eninzi. Siye safumana izithole kabini, enye kwisiyazondla. Ngewe xa sesinikwe ngu-department siye senza iprofit ngoba akho nto siye sayayithenga, silime ngokwethu senza iprofit. Ke ngoku sakwazi ukulima ezinye indawo. Into esiyithengileyo ke ngoku yinto yokunkcenkceshela izinambuzane, i-camping, so that iveji le ingabi nazinambuzane xa ujongile, ibukeke into ezothengeka kakuhle ebantwini.